Чӑвашавтотранс хӑйӗн ӗҫченӗсен умӗнче 50 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Шупашкар типографийӗ, Йӗпреҫри водоканал та шалӑва чылай вӑхӑт тӳлемен. Кун пек тӗслӗхсене чакармалли майсене тата йӗркене пӑсакан организацисене явап тыттарассине паян виҫӗ енлӗ комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Влаҫ, профсоюз тата бизнес пӗрлехи комисси пуҫтарса социаллӑ тата ӗҫ хутшӑнӑвӗсене йӗркелеме тӑрӑшать. Вӑл шутра предпринимательлӗхе аталантарасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, шалу тӳлесси, ӗҫ прависене хӳтӗлесси. Паян Министрсен Кабинечӗ, профсоюзсен пӗрлешӗвӗ тата ӗҫ сӗнекенсен ятӗнчен суту-илӳ палати ҫак хутшӑнусене малалла та тӑсасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Малалла комисси кун йӗркинче палӑртнӑ ыйту патне куҫрӗ. Вӑхӑтра шалу тӳлесси пирки сӑмах пычӗ. Виҫӗ уйӑхра организацисене 63 хут тӗрӗсленӗ, 237 хутчен ӗҫ йӗркине пӑснине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне шалӑва вӑхӑтра тӳлемен е ӗҫрен кайнӑ ҫынна тӳлесе татман. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пин ытла ҫын умӗнче 66 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ пулнӑ. Вӑл пӗлтӗртенпе виҫӗ хут ӳснӗ. Шел пулин те кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра тата та пысӑкланнӑ. Йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарма та пултараҫҫӗ. Ларура йӗркене пӑсакансене те сӑмах пачӗҫ, хӑҫан тӳлесе татма палӑртнине ыйтса пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.